Oh itu beda. Nah kalau Yulia, apa yang dibagi Mas Mansur tadi contoh perlakuan buruk? Masih ingat? Gambar wow. Kalau sudah seperti ini biasanya anak ya lagi putus cinta, lagi karena hanya persoalan putus cinta enggak masalah ya. Yang berat itu takut terjadi kekerasan pada anak itu. Diapain sama orang mau cerita? Jangan takut atau malu ya. Cepat kasih tahu orang tua atau guru yang kita sayangi. Tidak boleh ada yang memaksa kita buang anaknya dan sebagainya baru mau memperkenalkan anak istimewa kepada lingkungan, terus percaya bahwa anak dapat mandiri seperti dia meskipun dengan kondisi seperti itu dia juga bahwa dia bisa bantu pekerjaan di rumah kan. Ayam entok, bebek. Mengentok ayam mengentok bebek, bebek ayam entok ayam.